Kami mengundang proses Intel, khususnya proses Intel Bandung, untuk menangani pembelajaran anak-anak SMA di keempat sekolah tersebut. Hari ini kita lakukan. Berjumpa lagi bersama saya di channel kesayangan kalian semua, dimana lagi kalau bukan channel Profesor Utodidak. Kali ini saya mendapatkan garapan TV LG yang kalau sudah lama disetel, sudah lama ya dinyalakan, sudah lama itu bunyinya keluduk-keluduk, kadang hilang, kadang kemerasak. Jadi langsung saja kita ke poinnya ya. Ini IC ini yang bermasalah. Jadi menurut saya mending kita klik saja, nggak usah diganti. Karena kalau diganti lama-kelamaan akan seperti ini lagi. Jadi kita modif saja ya. Kita modif untuk kaki 14 dan 33 kita potong ya kakinya. Untuk kaki 2 sama 35 itu kita jumper. Nah seperti ini, lihat guys ya, ini saya hitung sampai 23. Nah seperti ini guys. Oh sorry, ini saya hitung sampai 14. Ini kaki 14, nanti ketemu 23. Ini kaki 14, ini jalurnya. Jelas kan ya? Kalau kurang jelas silahkan ditanyakan di komentar ya. Seperti ini guys, kaki 14 dulu kalian cari. Ini kaki 14 dan ini kaki 14, dan sebelahnya itu kaki 23, ini kaki 2 dan ini kaki 35. Nah caranya seperti ini guys. Simak ya videonya ini. Pertama-tama kita potong jalur yang pin 14 ini guys. Nah kita hitung kaki 14 ini ya, menuju ke sini kita potong jalurnya. Nah di sini guys kita potong ya. Kita putus jalurnya ya, yang pin 14. Pastikan terpotong ya, biar tidak ada gangguan nanti. Kemudian pin 23. Ini kan 14 guys. Sebelahnya itu 23. Nah ini pin 23, kita hitung ya. Pin 23 itu mengarah ke sini ini guys. Jadi kita potong jalurnya ya. Kita potong di sini jalurnya ya. Ini trik guys agar tidak usah beli IC LV ini ya. Nah diingat-ingat itu jalurnya yang kita putus ya. Jalur setelah yang kita putus. Kemudian kita siapkan kabel untuk mengeksekusi, untuk menjumpernya. Seperti ini guys. Kita solderkan ke bekas yang kita potong tadi, jalurnya itu ya. Kalau nggak paham ditanyakan di kolom komentar ya. Nah seperti ini kita solder dulu di kaki ini setelah yang kita potong tadi ya. Nah sama ini kita jumper dulu kakinya seperti ini. Kemudian kita jumperkan ke sini. Kita beri timah biar gampang nyodernya. Kita jumperkan ke sini ya, ke yang kita potong 23 tadi ya. Kemudian langsung kita jumperkan ke kaki 35 dan kaki nomor 2 pada IC LV ini ya. Nah seperti ini guys, kita beri timah dulu biar gampang untuk menyodernya. Sebenarnya kaki ini kaki in ya.
Setelah kita nyalakan, kita langsung ke arah share mode ya. Caranya kita tekan tombol menu di TV dan tombol menu di remote ya, secara bersamaan seperti ini sampai muncul seperti ini. Tekan menu lagi sampai muncul seperti ini ya, dan tekan menu lagi sampai terlihat tulisan ini guys, tulisan ini loh, SND mode ya. Kita arahkan ke mono, 0 mono. Kita arahkan ke 0 mono ya, tulisan 0 mono seperti ini. Kemudian kita tekan tombol mute ya, mute ya. Ini pastikan 0 mono, kemudian kita tombol mute ya seperti ini. Dan kita matikan dulu. Kemudian kita nyalakan lagi. Kita coba dengarkan volumenya ya. Sudah normal, mantap jaya guys. Nah, seperti ini guys, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih guys.